Қазақ оппозициясы бірге ме, бірікпей ме? Менімше біргетін уақыт келді. Мен қоғам белсендісі ретінде ел тірегі тіркелмеген партиясының кеңсесіне келіп отырмын. Қазақстан оппозициясының үйлестіру кеңесіне қосылуға қарсы емеспін. Барлық оппозициялық күштерді бірігіп, бір үстелдің басына отыруға шақырамын. Біз талқылайтын мәселелер өте көп. Қазіргі жүйеге қарсы тұрудың жалғыз амалы осы. Ел тірегі үшін емес, еліміздің болашағы үшін бірігуіміз керек.